Sesuai pintanan di hati harus bimbing jo dia kepala mina kironyo denai Allah malah behao lah bajadi sajo dia jo urang indah disangko nyato nantasu ramu taraso batin kode manangguangkan tapaso kini denai maurui dado pado dipikir akan mana membuat hatiku tak tenang. Lenyai taraso badan hilang arah kamudi tujuan nanta tempat lain kamano bidu nan kadidayu kalam saku sarung nan melukoi indah dan sangko kacandoiko urang disayang nan menyakiti indah disangko nyato nantasu ramu taraso batin kode manangguangkan tapaso kini denai maurui dado pado dipikir akan mana membuat hatiku tak